Hello, viewers ho jouse nabonchauvin, hiche Thimpinao Official Channel a hin kahin lem uvin ahi. Tunia ibol diu chu hile, tumasanga chun post, community post kana bol in, kei chungchang thua koi tabang question and answer, question eidong nom um le, tin Q&A a dingin post kana bol in, question phabep ahung in, hiche chu donbutna tunia hi achom thei pen le simple thei toh pen a in bol diu hintin. Akhatna dinga chun Francis nu, kanao khokhol hin ama kona question hung chu hile, jinei ding nagel nailou ham heu, iti tengle songkhol ikikhui pan thei diu hitam ti ahin. Jinei ding thu hi kagel, tuta din kagel poi. Eigel le gel lou thua jong chu kingam behseh pon tin, Pathen in phatante jinei tahen ti teng ahile, en kigel hen lang kigel hih jongle ji chu hung kinei ten tin, Pathen in aphasah lou le chun en hatah in kigel hen lang kitup hen lang kidel jongle kilolhing dih lou ding ahi ti chu ihet diu hintin, songkhol vang chu ina ki ready thei u ahi, ilolhin lolhin lou vang kihepoi. Chuntin, abana hin question, Bro N Chongloi a konin naveu hitin, Kanggui Motors YouTube channel. Ama konin question, Thimpi kahin doh nom chu anoiya hin kahin gollha e ti. Ama hin question li ahin dongin, khatna dingin, nami hina themkhat neiseipeh in tin. Kei hi mi lungneo kahin, kalungneo jeh hin kalhase bei in, kakipah bei in, kalunghang bei e. Ahinla kalunghanna, kakipana ho, kalhasetna ho chu mi lah a gaso lele, gaso, so gabol jou jong kahi kit deh poi ti chu kaga seinom hintin. Anina dinga chun kabol jouse hi, ipi ti seidam, mi thalhasam, lunggel lhasam, lhahsamna lentah nei mihem kahi jeh hin, mi nop ti dem na, mi nop kahi jeh hin, kabol jouse hi kabol bulhing pei ti hi aumpon, katup jouse hi kasuh bulhit ti jong hi aum behseh poi, hitia chu ol ol a toiya hing mi kahi bou e ti chu kaga sei hintin. Athumna dinga chun, kei hi mi sensitive kahin, sensitive kahi jeh hin, kanop louna thil tah khat jong chu min eijol ahile, ama ding kagelna jeh chun, kei a ding sanga eijol ding, eijol pa, eijol nu a ding kagel joh jeh chun, kanop lou tah a thil jong kana bol kha thei e ti chu kaga seidoh hinte. Chu kami hina thum ho kaga sei hintin, question anina dingin, ji dinga itobang mi nadei em atin. Ji dinga hin ken, nangin Bro N Chongloi in ajinu, neinu a care tobanga ei care thei ding pasal kadei e. Chuban le, care ahina bana hin thutah a ding thei mi kadei e. Asei chu dinpi mi kadei e. Thu adih dinpi ngam. Kadihna a numei thusei tilou a, kathusei ei support thei ding, kadih louna a, kaji thusei heta mo lah lah jing hilou. Ei sudih thei ding kadei e, chu kaga sei e. Chu hintin. Abana, athumna, a question thumna dia chun, napengthah hitam chule pengthah thu nangaidan hin sei o atin. Pengthah hi, kei hi kaneo a pat na hin, thuse jong sei joulou, thupha jong sei joulou, midang a, apha jong boldoh joulou, ase jong boldoh joulou khat kahin, kalungthim hi atah mama jingin, nemcha lungtah ho kho kahin. Chua hin Pathen thu lama jong kalung atah mama jingin, Pathen hi kana muha mama jingin, hia chun Pathen henga taona kamangin, kapengthah masangin thina neimusah hin, neithisah hin tin Pathen henga kataovin, chuban le, nangailutna, neingailut dan hi ken kahetthem poi, nangin kahetthem theina dingin, kalungkot hongin lang hetthem theina neipin, na Calvary Cross ngailut, Calvary Cross nathohna mel neimusah in, nathohna mel neimusah in, chutile nangma ngailutna, nathohna, neingailutna kahetthem ding ahi ti hi Pathen henga kakilhanna le kana taona jing hin Pathen in kataona asangin Pathen kathangvah in, eingailut dan hi eikimu, eihetsah in hile, kakipah mama jingin Pathen kathangvah in ahi. Pengthah chungchang a hin, pengthahna kiti hi amasapen a hin insunga kona hung kipan doh ding hin apoimo pen tah ahin. Eihon camp crusade na chate hi pengthah dingin igel uvin chu hipoi na. Hinge camp crusade na jong ngansi thei hi pengthah tampi um e. Ahinla masapen a hi insunga hi nu le pan mopohna hi anei masapen in hi. Aneo lai uva houin a ipui teng le mipi le minister pa le Pathen masanga hin kitepna inei uvin, tahsa le lhagao lama ichate chu puikhang dinga ikitepnau hin hi a chu chate hi apengthah lou hin neocha hi apat na atahsa hinkho jong, alhagao hinkho jong hi hin buitoupi peh a, care hin la a, alhagao hinkho jong hi vetphatpi ding angaichan hi. Chuban le, kasei kit nom chule, tulai hi mi tamtah in kum 100 Christian hitauve, centenary mang tauve, Christian kum lui hitauve, pengthah thu seiphat hitapoi ti tampi um in hi. Bible a chun nanu le napa pengthahna chun nangin nakikoppi thei atina akimu pon hi. Koi hijongle ati hin every single soul na, mihem jouse hin tahsanna apoimo in angaichen Pathen anei angai in hi. Pengthahna hi inu ipa a kingam thei pon, isopi unau a, icha a jong akikingam thei pon, eima chen pengthahna inei a, Pathen heng ilut thei ding bou, Pathen kom ilhun thei ding bou ahi ti chu iga seinom u hintin. Adang pengthahna thua sei ding tampi um le hichan chu nasei tau hitin, question na ban na nachiu tin, nanatohna thu le hoilai kho nahi, hoilai a tong nahim hin sei o tin. Kanatohna mun hi Cachar mun ahin, Cachar Mission Field, ECA noiya hi, Ebenezer English School kiti Cachar mun ahin school khat akibol in, hichelai mun a hi teaching kabol ahin, class 1 a pat na class 6 chan hi mathematics kahil ahi e. Chuban le kakho hi Lhangjol, Churachandpur Lhangjol ahin, District Hospital nunglang kho ahin. Kapenna gam ahile Leimatak gam. Leimatak gam a peng, Lhangjol a cheng, kaumna Cachar, katohna mun hi. Abanin question ana vekit utin, T Thangminlun Haokip akitin, ama hi kapu ahi. Katu ken kahin doh nom chu, na mission umna hoilai ham chule, hoilai ham tule tua tin. Kasei ba chu kaumna mun chu Cachar ahi, Assam. Jiribam komcha hi, Manipur toh ki boundary hin, Jiribam boundary, Jirighat a ilutna le, auto bhara cheng 10 a, kaumna mun Lalpani Haokip Punji kitin chulai mun chu kilhung thei hi. Question nina chule na mission umna mun hi anopna le hahsatna hoiche joh tam joh em? Ahahsat dan le anop dan neihin seipeh thei diu ham atin. Anopna le hahsatna hi aum cheh cheh in akibang e. Chuban le anopna le hahna hi kasei dingin itohna hi, mi a dingin thilpha ibol in, napha itong in, ahile itohna mun a dingin pan ila in, hiche itohna mun a hi, itohna hi alolhin a mihon itohna ho hi ahet them a, ahin kisan them uva, ahilou le ichapang hil hon ihilna ho ahin het thei uva ahile, chuchu eia dinga ga pha so akihi in, itohna chu akilolhin a le, tute, itohna akilolhin a ga akiso le chu anopna ahi in. Hinla itohna hi igel banga ilolhin jou lou a, ahi tenga le ipi hung soh em tile, min itohna mi ho chun against eihin bol thei hin, ahilou le student ho chu eia dinga against lenpen thei ahiuvin na. Chuteng le chun ga pha so jou talou, ga so jou talou akihi in, ga so lou kiti chu kipa louna hung konna thei ahi. Iga so lou teng le kipah pon, iga so teng le kipana kinei e, chu kaga seinom hinte. Question thumna a chun, iti chan hi tua mission natoh um a, iti le jinei ding lung nagel ham katu tin. Chu hi tua katohna mun hi, iti teng le transfer kache ding ham vang kei, transfer chena ding mun jong kanei deh pon, 2014 a pat na lai mun a hi um kahi na, tuchan a hin kaum in kum 8 lam ahi tan, iti chan kaum ding ham vang kasei thei pon, jinei lam hi le Pathen in pha asah a igot peh le kinei intin, pha asah lou a le tahi ji neilou a lunglhaisel a um ding kahi, um dinga kigel kahi e. Kadoh nom, kasei nom tampi umin, ahin hichan hin chai tangin natohna muna Pathen in naumpi hen lang, damsot tan katu, kakipah e hepu, nang jong damsot in lang, Pathen in naumpi hen lang, phatthei naboh hen ti chu kaga sei nom e. Tun question abana dingin, Bro Minlal Kuki a konin ana veu hite. Ken kahin doh nom chu, tin ama hin question nga eihin dongin, khatna namin tah ipi ham tin. Kamin tah chule Nengneithem ahi. Nengneithem Haokip. Kum ijat nahitam atin, kakum hi kum 35 kahita e. Over age. Tulai pao a cool, cooler, coolest aum soh in coolest kahi e. Itile jinei ding natiem, jinei lampang hi Pathen in pha asah le nei ing katin, pha asah lou a le kanei lou ding ahi. Iti ti jong chu seiji um thei poi, kaga sei nom e. Abana Kuki YouTuber ho lah a koi nangaisang pen am atin. Kuki YouTuber ho lah a hin mi ni tabang hin sei ing kate, kangaisang khatna chu Seiminlen. Khangdong Lamhil tita, Seiminlen. Ama khu kangaisang in ama video ho khu kavet nom thei in, kihilna thei tahtah phabep ahung koi jin na. Adang chu kihilna thei tamtah, apha tampi kangaisang, adang tampi um nan tin hijongle. Ga min pha thei dia chu ama kahung sei in, anina chun Bro N Chongloi, Kanggui Motors jou a kahung sei, a question kahin sim masat loi chu hita in. Ama channel description a kan koi ding, neina vetpi diuvin kahin tem uve. Bro N Chongloi hi, ama hi government job holder ahin, alo jong atam atam hi na. Ahivangin ama hi down to earth. Mi kineosah tah ahin, ipi ham ingaichatna um a idoh jongle, phatea kilesah lou tah mi donbut thei ahin, aji acha ngailum a, ama jeng insung, Christian insung nomtah asem a, kineosahna hinkho, Christian hinkho, government job holder hijongle, Pathen le mipi vetton tah a, mipi kipana a, thei tah a tongdoh khat ahin, ama hi kangaisang mama khat ahi chu kaga sei nom e. Angana leiset a nakipana pen le nalhasetna pen toh neihin seipeh din kahin teme atin. Leiset a hin kipana le lhasetna hi akitam, atam mama jingin, ajeh kasei banga chun kei mihina chu kipah bei lhase bei ho kahi jeh hin, thil neocha kipah vangvei a thil lenpi a lhase, thil neocha lhase vangvei thei kahi kit in, chula chun kakipah hinkhoa kakipana le kalhasetna hin sei inge katin. Kakipana khat chu ahile, penthahna ngaikhoh, ngaisah nu le pa kanei hi kakipah mama jinge. Kanu le kapa hin lhagao lam hinkho hi angaisah lhonin, penthah hi angaisah lhonin, kaneo lai uva Pathen masang le mipi masanga akitepna lhon hi amani hin asuhbulhit lhon mama e ti chu kaga sei ahi. Chuban le kalhasetna pen khat hile kahinset hi, kei hi mi damthei chu kahi nai, mi veise kahi poi, ahinla hinsetna chakhat kanei in na. Kahinset dan ho chu seida tang katin, secret in koi mai u hitin, hinsetna tah khat kanei jeh hin, thil kabol jouse hin limit eipepe jingin na, aban tup be ji, aban che be ji, hiche hithei louva eilhana tampi kahinset hin tampi aum jin na, hiche hinkhoa kalhasetna khat, hiche hi minung kaphah lalna dia lampi eisempeh ji khat nahi jeh hin kalhase mama in, ahivangin kalhaset vanga chun kei ima kalo thei poi na, Pathen in lam, chua kona chun lampi eigotpeh jina in, kakipah thotho e. Ama kalhasetna pen vang hi ti chu kaga seidoh nom e. Tun, abanin question D Moite Haokip. Ama kon hin question ana ve kit u hitin, ipi na natoh ham heu, chule kum ijat nahi tam, tin. Kanatoh hi hile, East A Mission School a teacher kahi e, ti chu sopi Moite koma kaga seinom hintin, kakum kum 35 kahita e. Na o ngai kasa, aban le na English nal kasa e. Damsel sel in nang vlog hin bol jiji o. Kakipah vale. Kei o ngai hin sa thei ho vang chu. Sopi Moite na chunga kipa thu kahin sei a, ka o ngai nasa a, ka English nal naga sa kit chu. Kakipah mama jing e. Abana question abana ana che kit utin, Bro Mangboi Haokip. Iti ji nanei di tam, tin. Bro Mangboi Haokip. Jinei lam kiti hi ken, chuban, ga sei dia chun, sei da ta te. Jinei lampang hi Pathen in eigotpi phat phat ti mai jing ta te. Pathen in eigotpi phat phat le, ji kanei di hi. Abanin question ana ve kit u hitin, Sister Vahboi Baite, ama question ho na veu te. Ama hin question li ahin dongin, khatna, iti jinei dia kigot em? Iti jinei dia kigot em? Kigot em tin. Jinei hi kasei bangin, kei kigotna phat jong um deh poi. Kum hi jat ti ding, ka kum hi over age kahi tan. Pathen in jinei hen tia le kinei intin, Pathen in phasah lou le ta hi, jinei lou a kipah tah a um ding hi, ka kigel lhahna khat ahi te. Anina a, kum ijat nahi teng natohna pension nahi di tam atin, February date 1, 2052 le pension ding kahi. Kum hi, kum 65 kahi di dan hi, chuphat le chun. Mihem hina chun imasang di thu kisei pon, itia kithi di kihe pon, chu masanga chu kathi jong akisei thei pon na. Akidam a leiset hi ache ngei ngei a, ache a, katoh jong hi boi lou a hita kana toh jing a, Pathen in damna eina peh le kum 65 a pension ding kahi in, 2052 a pension ding kahi chu kasei nom e. Abana, ama kon, sopi Vahboi a kona question ban na ve kit utin. Field chom a ti chu Manipur a transfer nahi thei ham tin. Manipur a hin school kanei lou jeh uva hi Manipur a hi ki transfer thei lou di dan hi. West Bengal toh tua kaumna Cachar a hin, Cachar a hin mun ni a kanei uvin, West Bengal a khat kanei uvin, ECA hin school hi mun thum bou a kanei uvin, chi cheng thum bou a hi katoh thei ahin, West Bengal mun hi la kana toh masatna pen ahi tan, la kona chu transfer kana hi tan, jeh hin tua hi maban a hin toh ding dang eipeh khah u le vang chun la kahe pon na. Chi school teacher a di vang, school teacher a dia kila vang kahin, chi hi katoh den den a le vang chu transfer chena ding dang jong kahe deh poi. Manipur lang ki transfer thei kahi deh poi kati. Abana question thumna chu nangho u chala a jinei nailou, jinei lou lai ijat ham ti. Keiho ucha five sister lah hin jinei khat bou ahin, 2019 December 5 a kana lhauvin, December 6 a marriage ana bol in S Kanan Veng mun a. Tukum October lhalui a chun, October tarik 6 ma chun eina dalha tauve. Adang numei li ho hi jinei khat cha kaum nai pouve. Alina dinga chun na u Lhing in ipi abol hitam tin. Ka u Lhing hi tuhin Bijang khopi mun a Sangha Mun in kiti, Women Unit hon abol Sangha ho, naochaga ho kikoikhomna min hichelai mun a khu Girls Warden a pang hi numei warden. Sangha Mun in naochaga ho a dinga a aunty nu ahi. Ka u Lhing hi aunty nu a pang phot ahi ti chu kaga seinom e. Kipa min, tuna ban question ache kit utin, Max Mung Channel. Ama konin question ana ve kit utin, ken kahin doh nom chu, dongma nanei tam? Hoilai a na um ji ham, ipi nabol ji ham, lekha ijat chan nana sim ham, ti hin, dongma kanei poi. Ka umna mun chu le Cachar mun ahin. Manipur toh boundary naicha ahi. ECM Mission School, Ebenezer English School a hi class 1 a pat a 6 chan teaching kabol in maths kahil ji ahi. Chuban le lekha hi le mi sim chan kana sim pon, athem mo hem mo chun akhi pon, hinsit toh ahile, neilou toh ahile, tupna kasei bangin, tupna mi thil no vut vut mi hem kahi lou jeh hin na, 12 chan bou na changsal a kana kichai ahi. Banin question na che kit utin, Minthang Haokip, bro Minthang Haokip, single nahi ham? Henge, single kahi, purely single. Banin question aban na che kit utin, Kuki Ngailut Official atin. Ibola hi, hibanga namel hoi ham? Kanaopa Chuchung hi. Ibola hi, hibanga namel hoi ham, numei hi nalai. Pasal itobang nadei ham, nan jol leng ipi nagel dem, tulai tah a hoiya na um ham itin. Kakipah e, nangin hoi nin sah le. Nang nahoi e. Pasal hi amel in jong kati poi, ahaunan jong kati poi, avainan jong kati poi. Hinla Pathen he henlang, Ezekiel dan them henlang, thudih dinpi ngam henlang, Pathen nei le hitobang chu ji dingin pasal kadei e. Kasei nom e. Tulai a kaumna hile, Lalpani Haokip Punji, ECM Mission School a, Cachar District, Assam a kaum e. Question aban na ve kit utin, Lhingneo Haokip. Ama hile ka u, ajou a Sister Vahboi in ahin doh, na u Lhing ati pen chu ahi, ka u. Keiho ucha five sister lah a dinga atah pen ka u Lhing ahi. Na sermon ho hi kangainom jin, mabana hi sermon ho hi nahin bol thei ji dem tin. Kakipah e, ka sermon ho nana ngai ji jin, kipa thu kasei. Chuban le ka u Lhing hi YouTube kabolna ahin, ka u Lhing ahin, kanao te ho ahin, che five sister kasopi numei ho hi. Kei a dia best supporter ahiuvin, amaho hin share ho ahin, chuban le vet jong eivetpi jiuvin, full view ho eibolpi jiuvin, hoitah in eingaipi uvin, comment ho hoitah in eipepi jiuvin, hichu amaho hi kasopi ho hi best supporter ahiuvin, amaho jal in Pathen kathangvah in, achung cheh uva hin kipa thu kasei in ahi. Sermon ho hi bol ji ding kanom in hinla, bol thei khan khan le kahin bol jing ding ahin, tua hi kabol nom phabep in hinla, kabol thei jep naipon na. Kabol tei ding vang hung kigon a. Sermon lhing vang chu kabol thei pon le, thu chomcha chang le Pathen thu a tilkhouna ti ho vel hi kathanom e, kabol nom e, bol tei ding, mabana bol tei ding kahin got ding ahi, ti chu kaga sei nom hin ti. Abanna a, question abanna ana ve kit utin, Ningneihoi Haokip atin. Ama hi ka cousin ahin, ka cousin ho lah a dong pen, keiho sister, keiho ucha lah ti chu, keiho family, keiho sungkon lah dinga aneo pen kasang lhum u ahin, ka cousin ahi. Iti mou nungjuia kapan ding ham? Pathen in phasah le neihin jui vah ding ahi e, ho hoi. Abanin, ana ve kit utin X-Min Vlog, bro X-Min Vlog. Na ngainom pen la neihin sahpeh o chomcha ti. Kei vang hi la sem jong kasem in, atune jong kasem in, mi kasah sah jin kei vang kasa khapon. Houin jing chang hi solo ti hong bol khalou kei na la hong kasa thei hi e. Jong le request ichun. O Pakai, mi ngailutna ho hi akidang in aloupi e. Chonsetna thi ding tasa keima, Calvary a nei hung lhatdoh tai. Nei lungsetna kahei louna din, na thuhgimna kahei louna dingin, kei dinga na phatna cheng kageldoh jina din, Calvary lhangtheng a nei pui in. Chule hi keima tah in kana kijih a kana sem, kana jih Pathen in eipeh ti dan hin tin. Kala jih la ngei jong ngei kasah pin athu jong adang hong hoi kasah in, chong hi hoi kasah in. Asanu Victoria Touthang ama jong athem mama jingin, pasal a jong numei a jong ania um hin idei jong le, WhatsApp comment a nahin thum thei u ahin, pasal a jong male voice, female voice ania um ahi. Kahin seinom hin tin tun, question abanin ana cheu hite. Lhingboi, Lhingboi atin, Sister Lhingboi, Lhingboi. Tua hi hoilai muna na um ham chule ipi na natoh ham tin. Tua hi Cachar District Assam a ka um ahi. Ise Mission School a teacher a katoh ahi. Ka seinom hinte. Banin question aban na vekit utin, Bro Pautinlal Haokip. Ama kona hin question thum ahungin, question number 1 na, YouTube hi na thanop jeh a nabol ham, ole ipi doi le tup ma nabol ham, atin. Kipa me, question hoitah neihin doh jalin, YouTube hi kahin bol lona pen hile, la kasem ho, kala jih ho, Pathen in la eipeh ho hi, studio a kikhum jong umin, akikhum nailou umin, ipi hitong le, hicho hi themkhat ga kholtupna ding jong kana ti hin chuban le, kanao hi vei hin eidalha jing ta jongleu, ma hi 2019 a kana lhah u ahin, kalhah u a video ho ka chu cho chu aman louna dinga YouTube a koitup ding ti ho, chu ho gel jeh tahtah hi, YouTube hi kana hon ahi ti chu kaga seinom hi. Banin question number 2 na dia, naji dinga itobang mi hiding nadei em atin. Seibangin ji dinga hin, ei care thei ding chuban le, kadihna a ei support thei ding, kamona ei phoh dih thei ding kadei e. Chuban le chu kikah hin themkhat ka idea kahin share nomin. Mi tampin taona, nungah gollhang tampin taona iman teng le Pathen henga jipha neipen tin itao jiuvin hi, hichu asepoi, ase katipoi, apha e. Pathen henga jipha ikithum u hi thil phatah ahin. Ahinla kaseinom pen tah chu Pathen henga jipha neipen ti sangin Pathen kajipa dingin, kajinu dingin jipha in neisimin tin tao jo leu hen. Taonau hi hung dih jo thei dem tin kagelin. Itobangin Pathen in jipha eipeh jongle, ei iphat lou a le, insung chu kitoh kichamna kingailutna um thei dih lou ding ahin. Eiman jong amasapen a phat iti bol a, iji dinga jipha iti hithei dem ti hi, igel masat pen diu hi dei umin, ken jong kadei dan, kaji dei, ji dinga kadei dan ho, question um toh dungjuia chu kahin bol a, chuban le idea kahin share hi. Aban le question na thumna dinga, tekah nan, naji neitai, natehpi chu akhoh akhoh hitale, iti na handle a, kitoh tah a nachen khom thei lhon ding ham tin. Hiche hi, numei tampi problem ahin, nungah lai hin koima akikhoh poi na, nupi hiteng le hin kikhoh hin, ajeh chu iji, icha, iteh, ikhang, lung hin hol ding, nao hin vop ding, icha inao hung sin ding na, insung toh le tham jouse chu la tamjo mou khutna hi ingam ji tauvin na, eimite ho ichon dan u hin. Mou khat, numei khat hung ji nei teng le, a insunga nomtah a ana cheng nung chu ji ana ja pat na chun soh tobangin hinkho amang ji tauvin na. Kah teng hin, numei ho hi soh dia akipui jiu ngam ham ti jong hi seinomna kan um jin. Ti chu, Pathen in pasal hi asemin, numei chu akithopi dia apeh bou hin, eihon numei chu atoh di jouse tong dinga ingansei lou diu ahi ti chu keiya kona kaga seinom ahin, kahung sei val lang le ngaidam lang, question val a. Nateh chu khoh tale iti nakitona nachenkhom thei lhon ding ham ti hin. Teh chu khoh tale, akhoh ahile numei ho, mou ho dinga lampi phatah khat kahin seipeh ding ahiuve. Nakam a tui mu jing jing in lang. Thusei kiti hi sei ding tengle, nakam a tui mu min lang, thupha sei ding tengle vang nakam chu hong in. Seinomna chu, naloi napai toh nakivop ham napotdoh teng jongle natehpi chu seipha lele le chun, natehpin ahin jah ding ahin, naseiset jongle natehpin ajah ding, naseiphat jongle natehpin ajah ding ahin. Nakam a kona chu thupha joh ahapotna natehpi chun naseiphat le lai chana chu natehpi nachunga lunglhai intin, nakito lhon ding ahi, hiche chu ka policy ahi. Kito kicham insunga, kito kicham kingailut tah a chenkhom theina dinga policy. Kipa me question aban bou Nehpu Simte a kon naveu hite. Helicopter a natou a chu nakichat am ol nom nasam? Nom kasei. Meibol la ahung nei thim, meibol ahung nei thim a, meibol la anjot thim a, le ahung on thim am khat teng le chun kah le kahung tija jop ji thou nan ahivangin chu nop kasah mama jing e. Abana Sister Chingboi Guite. He o, kahin doh nom chu hile love song sah hi iti nagel em, ase e nati em or not, please explain. Chule love song jong asah, gospel la jong asah mi jong aumin, hiche ho khu nangin iti ngaidan nanei em tin. Love song sah le gospel la sah ti hi, ima jouse hi, nitin ichon inamlhah jouse hi, ichunga thutan ding hi Pathen umin, mihem eihon thutanna ding right jong iha nei dih pouvin na. Chu thu hi hang kaha seinom poi, khat in akigel dan dungjuiyin koidoh utin ahivangin, ken ka advice nom chu hile, la keuva ahipon, thusei lama jong hi ikam sunga hi thupha jong pot, thuse jong pot, la isah jongle kah le love song kisa, kah le Pathen la kisa na, ihinkhoa hi thil ni hi kina kina jing ahin, thilse jong, ikhutna hi thilse jong kibol, thilpha jong kibol. Ikenga hi munpha jong kiche, munse jong kiche, mun tia chu kimang kom hina. Ahin Bible in koima Pathen le sum soh hi kom ngaipoi atin. Eihon Christian ihiuva le, i Christian hinkhoa hin kigel ute, kei jong kigel ing kati. Bible in koima Pathen le sum soh hi kom ngaipoi tin na. Ken jong, akui kui in jong na. Ilasah hihen lang, ithusei hihen lang, ikhutna itoh hihen lang, ikenga iche hihen lang, ilunga igel thil hijongle, chuho jouse hi eima le eima iha kikhol joh ding kadeiyin, ken koima kakhol thei pon, koima chungthu jong kaha sei thei pon, koima chungthu jong kaha tan thei pon, hijongle, aphalama ikalson diu hi, conscience in eisoh keiuvin, i conscience u hin aphalama kalsong dinga eidei tei diu kagingcha in, aphalam joh hi, aphalama eikihilna joh le eikideisahna joh hi, lang joh thu hi iha lah diu hi kadeisahna kahin sei hi. Abanin question nave kit utin, LNC Haokip atin, LNC Haokip, LNC Haokip. Numei ham pasal ham, sister ti ding ham, bro ti ding ham kahepoi. Jongle question neihin doh jal in nachunga kipa thu kasei. Teacher nahina sunga phatchompi am, naphatchompi lou ham ajeh hin sei utin. Teacher kapan sunga hin hatah in kaphatchompi e ti chu kahin seinom e. Teacher ihi tah in ilekha hi akihe lhingpoi atiuvin na. Student hilai chun i teacher teni hilouvin akingaiyin na. Hinla het chu akihen hijongle, tampi kihe jou pon le, teacher ipan a mi ihil phat na hin, ihil ho sangin eima joh hin aha kihet jon, akiphatchom jo e ti chu kaga seinom hi. Teacher hin panga exam mun dang dang hung tou ho jong hin abol hoi tei diu kagingcha in na. Ka student ho kaha hilna pen jong ahin, amaho hi, amaho le amaho kikah hi teaching akibolto ji diu hi, akibolto ji diu in hatah in katil jin. Abang khat chun kei teacher kahi poi iti mi kahil thei dem ti jiun. Hinge, adih ana sei ding. Ahinla mi naha hil chan uva chu nangho naton jo diu ahi. Naman naisai lou ding ahi. Nan khel pouvin tin, nahil ho chun na mark hin khel pon tin, nathepna jong hin khel pouvin te. Nang joh na mark chu sang cheh in tin, nathepna jong sang cheh ding ahi. Nanga dia phachom ding ahi katipeh in. Chu hi, teacher pan kiti hi, akimang poi, akiphatchom mama jing e ti chu kaga seinom ahi. Kipah in, question hichan chu hitan, question eihin bol ho jouse chunga hin Pakai minin kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh cheh uhen ti chu kaga seinom hin tin, kei question answer hoa chun, introduction jong ana um tan na. Kasei bang kapinna chu Kolnoi gam, Kungpi gam, Leimata gam ahin, kaseiletna hile Lamka town ahin, katohna mun hile Cachar Mission Field, Lalpani Haokip Punji, Cachar District, Assam gam ahin, teacher a pang kahi. Chu ihet ban uva, ihet diuva, kamin tah chule Ningneithem, Ningneithem Haokip ahin, FB a Ningneithem, Thempinao Haokip ahin, YouTube channel a Thempinao Official ahin, ka WhatsApp number ahile 9366357906. Chua hi, contact neihin bol thei uhe WhatsApp message ho ang. Ei support a ka video view, like, comment, share eina bolpeh ji ho jouse chunga kipa thu kahung seiyin, mabana jong neitosot jing uva, neidop jing diuvin, ngailut tah in, kahin tem uvin, neikithopi jing diu nangho jaolouvin, ken itobangin panla jongleng, amachal jou pon nanghon neitosot teng ule bou, kei a ding, kei a dia machalna ahung hiji ahi ti chu, kahin seidoh hin tin, subscribe eihin bolpeh ho jouse chunga jong kipa thu kaseiyin, nabonchauva, ei support ho jouse chunga Pathen in phattheibohna alom lomin napeh tauhen, nabonchauvin umnom le mangpha.